Bueno, buenas tardes a todos. Muchas gracias por la presentación institucional. Muchas gracias por venir, a todos ustedes. Muchas gracias también a Dani y a Remedios por hacer esto posible, también a las instituciones, porque sin ellas, desde luego, el festival no sería posible. La verdad es que es una cita que no se puede perder uno desde mayo, ¿no? Y yo recuerdo que en la primera edición yo estaba estudiando y leí, no sé dónde, que venía Gonzalo Rojas a Granada. Y yo estaba estudiando en Málaga y me vine corriendo para ver esa lectura de Gonzalo Rojas. Y entonces vi en la mesa a dos poetas jóvenes, a Daniel Rodríguez Moya y a Fernando Valverde. Y la verdad es que pensé, ¿y estos chavales? ¿Cómo han podido conseguir que Gonzalo Rojas esté aquí leyendo? Y la verdad es que me enganché al festival, ese festival en el que además estuvo Ángel González, esa mesa del 50 también con Caballero Bonal, ¿no? Y fue espectacular. Y desde entonces, pues para mí el FIB ha sido una cita que no me he podido perder, como seguramente algunos de ustedes tampoco se habrán podido perder. Y hoy hemos tenido la suerte, creo que en Granada, de tener a grandes nombres de la literatura. Hoy tenemos a un gran nombre, en mayúsculas, tenemos a Robert Hass, que humildemente voy a presentar hoy. Robert Hass nació en San Francisco, en Estados Unidos, en el año 1941 y fue galardonado con el premio Pulitzer en el año 2008. Robert Hass es reconocido como uno de los grandes poetas de la literatura norteamericana de hoy. Estudió en la Universidad de Stanford, donde coincidió con el también poeta Robert Pinsky, y en ese contexto descubrió la poesía de la generación Beat, especialmente Ginsberg y Gary Snyder, y también a poetas californianos asociados a ellos como Kenneth Rexroth, además de la poesía de la New York School y la poesía feminista de poetas como Sylvia Plath. De esta forma, su inquietud literaria, que al principio se encaminó hacia la novela y al ensayo, fue declinándose por la poesía. Escribió su primer libro de poemas en el año 1973, Field Guide, con el que ganó el premio Yale Series of Younger Poets. Y en ese momento ya comenzó a perfilarse como uno de los grandes poetas americanos. Desde entonces ha escrito casi una decena de libros de poesía, otros tantos de crítica, y además ha traducido a poetas como Horacio o Milos. También ha incursionado en el mundo de los haikus y ha traducido a grandes maestros de los haikus como Basso, Busson e Isa. Impulsor y defensor de la ecoliteratura y activista ecológico, a mediados de los 90 funda la River of Words, una organización que se dedica a proporcionar herramientas para la ecoalfabetización de jóvenes estudiantes, y durante el periodo en que fue poeta laureado por el Congreso de Estados Unidos, entre 1995 y 1997, puso en marcha el proyecto Watershed, un ciclo de conferencias dedicado a explorar las conexiones entre literatura y mundo natural, llegando a lugares donde, según él mismo dice, los poetas no suelen llegar. Las preocupaciones políticas y sociales no están ausentes en sus textos tampoco, puesto que no en vano serán los 60 y los 70 cuando empieza a escribir, una época marcada además por los movimientos estudiantiles, los movimientos de los derechos civiles y la actividad feminista, también las protestas contra la guerra de Vietnam. Desde que se definió a sí mismo como agente de la ciudadanía, ha escrito una columna semanal sobre poesía en el diario Washington Post, y hacia 2007, después de haber pasado un tiempo sin publicar, reunió en un volumen varios de sus poemas escritos durante los años 1997 y 2005. Aparece entonces Time and Materials, título con el que obtuvo el National Book Award y al año siguiente el premio Pulitzer de poesía. 10 años después de haber recibido ese premio, el Pulitzer, Robert Hass ostenta el cargo de canciller de la Academia Americana de Poetas. Es uno de los administradores del premio de poesía Griffin y se mantiene enfocado en sus ideales de defensa de la alfabetización y del medio ambiente. Démosle una cálida bienvenida al poeta Robert Hass.
Gracias. Buenas tardes. I'm sorry I can't introduce you in Spanish. How is the sound? Is it okay in the back? Sounds good. It's a great honor to be here in this beautiful place that Garcia Lorca's death made sacred, and to read with Abdel Labi and with great Raul Zurita. So thank you for being here. I need to thank Fernando Valverde for the invitation. Gave me the honor to be in this place. There you are. Thank you, Fernando. So I will read some poems. Okay. Where are the ones that we picked? The first. Short poem first. Cymbeline. Everything we do is explaining the sunrise. Dying explains it. Making love explains it. The last plays of Shakespeare explain it. We're just as ignorant as at the beginning. We make Stonehenge over and over, thinking it will do some good to know where, or at least when, flame fissuring up between two stones. It lifts us as desire arches the body. Up it carries us, up and over, and no one knows why or when it will stop. So everything we do is explaining the sunrise. Cimbelino. Todo lo que hacemos es una explicación del amanecer. La muerte lo explica. Hacer el amor lo explica. Las últimas obras de Shakespeare lo explican. Somos tan ignorantes como al principio. Levantamos Stonehenge una y otra vez, pensando que servirá de algo para saber dónde, o al menos cuándo. Una llama doble entre dos piedras. Nos eleva igual que el sexo al arquear el cuerpo. Nos conduce más arriba y nadie sabe cómo o cuándo se va a detener. Así que todo lo que hacemos es una explicación del amanecer. Another short poem, appropriate for this occasion because I have to read with these two very great poets. This poem is called Envy of Other People's Poems. So it's about Odysseus. In one version of the legend, the sirens couldn't sing. It was only a sailor's story that they could. So Odysseus, lashed to the mast, was harrowed by a music that he didn't hear. Plungings of sea, wind shear, the offshore hunger of the birds, and the mute women gathering kelp for garden mulch, seeing him strain against the cordage, seeing the awful longing in his eyes, are changed forever on their rocky waste of island by their imagination, of his imagination, of the song they didn't sing. Es un poema que Robert Haas ha elegido hoy en honor a esos poetas que van a leer con él, porque dice que es un gran honor leer con ellos, y se llama Envidia de los poemas ajenos. En una versión de la leyenda, las sirenas no cantaban. Que pudieran hacerlo fue solo un cuento de los marineros. Así que Odiseo, amarrado al mástil, fue atormentado por una música que nunca escuchó. Las sacudidas del mar, la transparencia del viento, el hambre marina de los pájaros y las calladas mujeres que apilaban algas para el manto de los jardines. Viéndolo forcejear contra las cuerdas, viendo el horrible deseo en sus ojos, nunca serían las mismas sobre el baldío rocoso de las islas, imaginando cuál era la canción que el hombre imaginaba y que ellas nunca habían cantado.
Those translations are by the Colombian poet Santiago Espinosa. This is a little bit longer poem called Consciousness, and it's by the Spanish poet Jaime Prieda. Consciousness. You can think about your first memory. Might tell people that they can think about their first memory. Sí, Robert Hass dice que piensen en su primer recuerdo. It's where consciousness begins. Yes. Y en ese momento la conciencia empieza. Yeah. First image is blue sky, nothing in it, and not understood as sky, a field of blue. Second image is auditory, the moaning of a foghorn. We had been arguing about the nature of consciousness, or avoiding arguing, talking. Dean had read a book that said that consciousness was like a knock-knock joke, some notion of an answering call having brought it into being, which was finally itself anticipating an answer from itself, echo of an echo of an echo. My mind went 7 places at once. One place was a line of ridge somewhere in a dry western landscape. Just after sundown, I saw a pair of coyotes appear suddenly on the ridge edge and come to a loping stop and sniff the air and look down toward a valley in the moonlight, tongues out in that way that looks to us like happiness, though it isn't necessarily. I suppose they were an idea of mammal consciousness come over the event horizon in some pure form. Hunter attention, life in the body attention. Consciencia. Es un poema largo que vamos a leer a medias. Consciencia. La primera imagen, cielo azul. Nada en él. Y no concebido como cielo, campo azul. La segunda imagen es auditiva. El gemido de una sirena de niebla. Habíamos estado discutiendo sobre el origen de la consciencia, más que discutir, charlando. Dean había leído un libro que decía que la consciencia era como un juego de palabras cruzadas, la noción de respuesta a una llamada que toma forma en el ser y que no deja de ser, finalmente, ella misma, anticipando una respuesta de sí misma, el eco de un eco de un eco. Mi mente viajó a 7 sitios a la vez. El perfil de una loma en algún lugar de la tierra seca del oeste tras la puesta de sol. Vi un par de coyotes aparecer de repente en la cima, dejar de trotar, olfatear el aire y mirar hacia abajo el valle bañado ya de luz de luna, con la lengua fuera del modo que identificamos con un estado de felicidad. Aunque no sea así necesariamente. Supongo que fue fruto de una consciencia mamífera procedente del lejano horizonte, en su forma más pura, la escucha del cazador, la escucha de la vida en el cuerpo. My friend Carolyn said consciousness shows up in the fossil record as symbolic behavior toward the dead. My mind also went to Walt Whitman, not interested, he said, in the people who need to say that we all die and life is a suck and a cell and 2 + 2 is 4 and nothing over. I think I respond with such quick hostility to anything that smells like reductionist materialism because it was my father's worldview. Bobby, he was sitting in a chair on the porch of the old house on D Street. It's a dog-eat-dog world out there. I was drawing with crayons on the stairs. Across the street, the Haley's collie Butch was humping the McLaughlin's collie Amanda on the Mullins' front lawn, their coats shuddering like a wheat field in August. Those stairs, there were 5 of them. I took 3 in a leap coming home from school, and then 4, and one day 5, and have complicated feelings about the fact that it is one of the most vivid pleasures of my life. When I came into the room where my father was dying of cancer, he gave me a look that was pure plea, and I felt a flaring of anger. What was I supposed to do? He was supposed to teach me how to die. And a few minutes later,
When he was dead, I felt such a mix of love and anger and dismay and relief at the sudden peacefulness of his face that I wanted to whack him on the head with his polished walnut walking stick, which was standing against the wall in the corner like a still mobile part of him. Mi amiga Caroline dijo que la conciencia humana se amplifica en el recuerdo como reacción ante la muerte. Mi mente se fue también con Whitman. No interesado, dijo, en la gente que necesita repetir que todos moriremos y que la vida es un chasco y una estafa y que 2 más 2 son 4 y no me llevo nada. Imagino que semejante hostilidad por mi parte a todo lo que huela a materialismo simplón se debe a que era el punto de vista de mi padre. Bobby, me decía sentado en una silla en el porche de la vieja casa de D Street. El hombre es un lobo para el hombre. Así funciona. Yo estaba dibujando en las escaleras. Al otro lado de la calle, Butch, el perro pastor de los Haleys, montando a la perra de los McLaughlins, Amanda, en el césped de entrada de los Mullens, la piel estremecida como un campo de trigo en agosto. Aquellos escalones, 5. Subía 3 de un salto cuando venía de la escuela, luego 4 y un día los 5. Me provoca extraños sentimientos el hecho de que fuera uno de los placeres más intensos de mi vida. Cuando entré en la habitación en la que se moría de cáncer, mi padre me echó una mirada de pura súplica y yo sentí una cólera repentina. ¿Qué esperaba que pudiera hacer? Se supone que era él quien debía enseñarme a morir. Unos minutos más tarde, cuando ya estaba muerto, sentí una mezcla de amor, rabia, desánimo y alivio ante la repentina serenidad de aquel rostro al que me apetecía golpear con su bastón de nogal apoyado en un rincón contra la pared, la única parte aún móvil de él. My mind also went to Paris, and steam on summer mornings rising off the streets the municipal workers had watered down at the corner of Rue de l'École Médecine and Rue du Pitran, I suppose because that city is a product, among other things, of human consciousness, and whatever else it isn't a knock-knock joke. My grandmother used to say what a good baby I was, that they would put me in a crib on the roof of the house on Jackson Street in the sunlight and the smell of sea air from the Golden Gate, that I never cried, that they checked to see if I was sleeping, and I wasn't. My eyes would be wide open. I seemed to be content to lie there looking at the sky. So I think the first image of consciousness in my consciousness is not the memory of a visual perception, but the invention of the image of a visual perception, the picture of a field of pure blue that came into my head when my grandmother told me that story. Mi mente también viajó a París. El vapor se elevaba a las mañanas de verano de las calles regadas por los operarios municipales en la esquina de la Rue de l'École de Médecine y la Rue de Pitran. Supongo que porque la ciudad es un producto, entre otras cosas, de la consciencia humana, y puede ser cualquier otra cosa, pero no un juego de palabras cruzadas. Mi abuela solía contar lo buen bebé que había sido. Me dejaban, decía, en una cuna en la azotea de la casa de Jackson Street al sol y al aire marino que llegaba del Golden Gate, y nunca lloraba. De vez en cuando subían a ver si estaba dormido y no lo estaba. Con los ojos abiertos como platos, parecía muy a gusto, allí echado mirando el cielo. Por eso creo que la primera imagen de consciencia en mi consciencia no es la memoria de una percepción visual, sino la invención de la imagen de una percepción visual, el marco de un campo de azul puro que me viene a la mente cuando mi abuela me cuenta esa anécdota. Outside, the sound of summer construction starting up. From my window, I can see a chicory come out of the dry grass, pale gold in the early morning light, and raise little puffs of dust as it bounds across the road, going somewhere,
going about its chicory business, which at this season must be mostly provision. It was years before I understood that my father was telling his young son that he hated the job he had to go to every day. It's hard to see what you're seeing with, to see what being is as an activity through the instrument of whatever it is we have being in. Consciousness that means nothing, Czesław Miłosz said, that loves itself, George Oppen said. My poor father. Afuera se oyen los sonidos que construyen el verano. Desde la ventana veo un pichón que sale de entre la hierba seca, ligeramente dorada por esta luz matinal, y levanta ligeras motas de polvo al brincar por la carretera, de camino a algún lugar, a sus quehaceres de pichón, que deben de consistir en lograr el máximo aprovisionamiento. Fue años antes de comprender que mi padre le estaba intentando decir a su joven hijo que odiaba el trabajo al que tenía que ir cada día. Es duro ver lo que ves en ello, ver que ser es una actividad que realizamos por medio del instrumento de lo que sea que vamos siendo. Consciencia, eso que no tiene sentido, escribió Česlav. Esa que se ama a sí misma, escribió George Oppen. Mi pobre padre. Thank you for that. 3 more poems, you think? Thank you. So, 3 poemas more. 2 about the problem of writing. 3 poemas más, 2 sobre el problema de escribir. The problem of describing colors. If I said, remembering in summer the cardinal's sudden smudge of red in the bare gray winter woods, if I said, red ribbon on the cocked straw hat of the girl with pooched out lips dangling a wiry lapdog in the painting by Renoir, if I said fire, if I said blood welling from a cut, or flecks of poppy in the tar grass scented summer air on a wind-struck hillside outside Fano, if I said her one red earring tugging at her silky lobe, if she tells fortune with a deck of fallen leaves until it comes out right, rouged nipple, mouth, how could you not love a woman who cheats at the tarot? Red, I said, sudden, red. La dificultad de escribir un color. Si yo dijera, recordando el verano, la súbita mancha roja de un cardenal sobre los grises desnudos de los bosques de invierno. Si yo dijera, la cinta roja sobre el ladeado sombrero de paja de esa muchacha con labios besadores que alza un perrito faldero en la pintura de Renoir. Si dijera fuego, si dijera sangre emanando de una cortada, o breves salpicaduras de amapola en el aire del verano perfumado de alquitrán, sobre una colina castigada por el viento a las afueras del Fano. Si yo dijera, el único arete rojo tirando de su lóbulo de seda, si ella nos leyera la fortuna con una baraja de hojas caídas hasta quedar satisfecha, pezones enrojecidos, la boca, ¿cómo no amar a una mujer que hace trampas en el tarot? Rojo, dije, súbitamente, rojo. So, thank you, dear. So this is the problem of describing trees. Arboles, is it? Arboles? Árboles. Yeah. Arboles. The aspen glitters in the wind, and that delights us. The leaf flutters, turning, because that motion in the heat of August protects its cells from drying out. Likewise, the leaf of the cottonwood. The gene pool threw up a wobbly stem, and the tree danced. No. The tree
capitalized. No. There are limits to saying in language what the tree does. It is good sometimes for poetry to disenchant us. Dance with me, dancer. Oh, I will. Mountains, sky, the aspen doing something in the wind. La dificultad al describir los árboles. El aspen brilla en el viento y eso nos deleita. Las hojas revolotean curvándose porque ese movimiento en el calor del verano hace que sus células no se sequen, igual que las hojas de los álamos negros. La reserva genética ha producido un vástago tembloroso y el árbol danza. No, el árbol lo capitalizó. No. Existen límites para expresar con el lenguaje lo que el árbol ha hecho. Está bien que la poesía nos desencante a veces. Baila conmigo, bailarina. Oh sí, lo haré. Montañas, el cielo y el aspen haciendo alguna cosa en el viento. So, one more poem. This is for the young poets. Es para los jóvenes poetas. In the back, are you young Al poets? final, How many of you are smokers? ¿cuántos de ustedes son fumadores? Smokers. So, no. So this is smoking in heaven. Should we do half and half? Okay. Yeah. Watching young poets in the early evening smoking on the terrace outside the poetry reading, I wondered if there would be a smoking terrace in heaven. I have a friend, dead now, a Catholic, who was unimpressed by the prospect of paradise until he discovered a group of medieval theologians who had proposed that there was a special kind of time in eternity. They gave it a Latin name. Like my friend, they couldn't conceive of a God who would force them to live forever without sunrise and sunset. His wife, a skeptic, called it decaffeinated time, at which he shrugged wryly. The idea of life after death made him very happy, which was, as far as he was concerned, the point. He's dead now for almost a decade, so I suppose he knows one way or another whether there is nothing after death and no one there to know it or not. Fumando en el cielo. Viendo a los jóvenes poetas en el inicio de la tarde, fumando en la terraza que está fuera del recital, me pregunto si existe una terraza para fumadores en el cielo. Tengo un amigo, ya muerto, un católico que no estaba muy impresionado con los prospectos del paraíso hasta que descubrió un grupo de teólogos medievales que habían sugerido la existencia de un tipo de tiempo especial en la eternidad. Incluso le habían dado un nombre en latín. Al igual que mi amigo, ellos no podían concebir a un Dios que los forzara a vivir para siempre, sin amaneceres ni ocasos. Su esposa, una mujer escéptica, lo llamaba tiempo descafeinado, ante lo cual él se encogía de hombros con cierta ironía. Aquella idea de una vida después de la muerte lo hacía muy feliz, lo que era el punto finalmente, ya que antes estaba tan consternado. Lleva muerto casi una década, así que es de suponer que ya conoce un camino o el otro. Si hay o no hay nada después de la muerte, o si hay alguien allí para saberlo. The smoking terrace would, of course, be out of doors, so it wouldn't be as depressing as those smoking rooms in airports where people with gray skin submit to their addiction with religious humility. You could light up and walk to the edge of the clouds and watch the fragrant smoke you were expelling drift into the decaffeinated sunset. It made me wonder if there were coffee in heaven,
or sex. I know a woman who said that the main reason for sex, as far as she was concerned, was the cigarette afterward. And if there were sex in heaven, why would there be anything else? Probably so that you could also watch Canada geese settle on a lake just as the moon was twilighting the surface of the water in luminous little scallops. The young poets should read Allen Ginsberg, who said that poets should set an example by not submitting to what he called the nicotine haze of capitalism. Probably in the heaven without tobacco, the couples are walking by the sea, having already made love, and the moon, almost unnaturally large, is just coming up, and the color of the moon on the water is just like what their bodies are feeling, contented but still tingling. And in the moonlight, they can see a pack of feral goats with their beards and inhuman eyes gazing on the hillside also contentedly, as if time and eternity were the wrong ideas altogether. And the women would have come in with their Greek masks on to walk the shoreline and dance what fate is. La terraza de fumadores estaría afuera, por supuesto. No sería tan deprimente como aquellas salas de fumadores en los aeropuertos, donde la gente de piel gris se somete a su adicción con humildad religiosa. Tú puedes encender un cigarrillo y caminar hasta el filo de las nubes, mirar el fragante humo que estás expeliendo desplazarse hacia el atardecer descafeinado. Esto me hace preguntarme si habría café en el cielo o sexo. Conocí a una mujer que sostenía que la principal razón del sexo, o al menos en lo que a ella le concernía, era el cigarrillo de después. Y si hubiera sexo en el cielo, ¿por qué razón no existiría todo lo demás? Probablemente, así que también podrías mirar las barnachas canadienses descansando en un lago, justo cuando la luna está alumbrando con sus claros la superficie del agua en círculos pequeños y luminosos. Los jóvenes poetas deberían leer a Allen Ginsberg, quien decía que los poetas deberían dar un ejemplo de no sometimiento a lo que él llamaba la neblina narcótica del capitalismo. Probablemente en este cielo sin tabaco, las parejas estarán caminando en la orilla del mar, ya habrán hecho el amor, y la luna, con un tamaño casi sobrenatural, apenas estará surgiendo. Y la luna, sobre el agua, tiene el color de aquello que sus cuerpos están sintiendo, satisfechos pero temblando todavía. Y en la luz de la luna pueden ver una manada de cabras salvajes pastando al lado de las colinas, con sus barbas y sus ojos inhumanos, también satisfechas, como si el tiempo y la eternidad se contradijeran entre sí, y las mujeres habrían llegado ya, con las máscaras griegas en sus rostros, para caminar sobre la línea costera y bailar la danza del destino. Gracias. Thank you very much. You did it. Good. Thanks.